Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anggun Melin Muzdalifah, NPM 1943057036, dengan dosen pengampu Dokter Apoteker Diana Laila Rahmatillah dari kelas Patofisiologi Pagi B. Prodi Ilmu Farmasi, Fakultas Farmasi Universitas 17 Agustus 1945. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana tata cara etika batuk dan bersin yang benar. Etika batuk dan bersin merupakan tata cara batuk dan bersin yang benar dan baik, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar lewat udara dan tidak menyebar ke orang lain. Penyebab terjadinya batuk dan bersin adanya infeksi dan alergi, misalnya seperti kanker paru-paru, TBC, batuk, pilek, masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan, misalnya seperti debu, asap, makanan, dan cairan. Adanya penyempitan saluran pernapasan atau yang sering kita sebut asma. Batuk dan bersin juga memiliki etika. Banyak dari kita ada yang salah saat mengalami batuk dan bersin. Kebanyakan malah kita menutup hidung dan mulut menggunakan telapak tangan. Meskipun tujuannya baik, namun hal ini belum tentu benar karena kuman dapat berpindah ke tangan dan menyebar tanpa kita sadari melalui sentuhan bersalaman. Lalu bagaimana cara etika batuk dan benar? Berikut caranya. Pertama, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau lengan baju. Yang kedua, buang tisu ke tempat sampah. Jangan buang sembarangan ya. Yang ketiga, cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air bersih. Yang keempat, gunakan masker jika kita batuk dan bersin. Nah, itulah penjelasan dari saya tentang etika batuk dan bersin yang baik. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.